Ava serê kaniya, eman eman şikriya, wey eman eman şikriya. Ava serê kaniya, eman eman şikriya, delala dilim şikriya. Ava serê kaniya, eman eman şikriya, wey ava serê kaniya. Ava serê kaniya, eman eman şikriya, delala dilim şikriya. Firakê ji bîr meke, li vê dunyayê adet e, lo evînî her adet e. Firakê ji bîr meke, li vê dunyayê adet e, lo evînî her adet e. Şikriya, şikriya, eman eman şikriya, wey eman eman şikriya. Ava serê kaniya, eman eman şikriya, delala dilim şikriya. Pirseneke ez kî me, ne mehkûma xwînî me, ez hêzir û girtî me. Pirseneke ez kî me, ne mehkûma xwînî me, ez hêzir û girtî me. Gerek em bi hev re bûna, gerek dilê me yek bûna, dunya hingî ew ya me bûna. Gerek em bi hev re bûna, gerek dilê me yek bûna, dunya hingî ew ya me bûna. Şikriya, şikriya, eman eman şikriya, wey eman eman şikriya. Berfa bi şev bariya, li ser dem û lêvên heliya, wey eman eman şikriya. Saygıdeğer bizim güzel ağalar, büyük büyükler. Gene de toyuz hayırlı olsun. Allah başa boy götürsün. Bugün güzel günde. Bu 25. yılın son günlerinde bu evde yığıldık. Yaşamın evinde inşallah bir güzel toya, bir güzel şadlığa, oğlunun güzel bir nikah toyuna Allah hayırlı uğurlu etsin. Amin, Allah amin. düngürlerine beraber 1000 yıllık ömür, 1000 yıllık dostluğunuzu yaratsın. Allah sizlere de can sağlık. Allah bir zaman üstümüzden əsik etməsin. Var olun, şad olun. Surfaz həmişə belə dolu olsun. Həmişə belə gözəl şadlıq olsun, şirinlik olsun. İki gül iki çiçək də bəxtli olsun. Bugünkü toyumuzu Allah inşallah hayırlı, uğurlu, bereketli etsin. Var olun, sağ olun. Sizle beraber sağ olun. Amin, Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, sağ olun. Allah sizden beraber, Allah həmişə sağ bizə də belə eyluq, belə toy, belə şadlıq, sırfaz hər vaxtı sizinlə belə açıq olsun. Bizim sırfalar da hər vaxtı sizə qismət olsun. Amin, amin. Zaten de size 100% ben yok 200 versem de azdır. Allah razı olsun. Bu Blagoveşinka her zaman bizleri hürmet etti. Gene de hürmet edir. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Göz aydın olsun. Sağ olun. Sağ olun. Aydınlar içinde bulun. Amin. Amin. Bey te nabe. Ez çi bikim delala min bey te nabe. Ev dunya bê hîv bê roj nabe bey te nabe. Zarok bê dê bê bav nabin bey te nabe. Ax delala min bêje min wê çabe. Здоровья, счастья и долгих лет. Долгих-долгих лет жизни, рука об руку. Будьте счастливы, радуйте нас своими достижениями, своими успехами. Мы будем всегда рядом. Чем сможем, вам поможем. Зарина, добро пожаловать в нашу семью. Желаю вам всего хорошего, чтобы вы были счастливы. Здоровья вам, детей побольше, чтобы не ругались, чтобы все у вас было хорошо. Желаю счастья, здоровья, чтобы были счастливы. Да, мам, ты что скажешь? Хорошо, скажи, хорошо, скажи. Здоровья, счастья, много детей, чтоб не ругались. Ol kanadım benim, ana canım benim, baba canım benim, her zaman yanımda. Ol kanadım benim. Турунчик, Зарина kızım, mübarek be. Желаю вам счастья, крепкого. Бәхтің бақтауар. Mübarek ve Firuz'la. Молодым пожелаю счастья, здоровья, благополучия, семейного очага вам теплого. Счастья, чтобы Самое главное, будьте сами счастливыми, здоровыми, чтобы всегда друг друга поддерживали, понимали друг друга во всем. Ol kanadım benim, ana canım benim, baba canım benim, her zaman yanımda. Ol kanadım benim. Тимур, Зарина, поздравляю вас с днем свадьбы, желаю вам счастья, благополучия и всего самого наилучшего. Ol kanadım benim. Дорогие мои, Тимур, Зарина, поздравляю вас с днем свадьбы, желаю вам счастья, здоровья, взаимопонимания. Живите сто лет, и нам нужна футбольная команда. Чё, чё еще? Hadi toy hayırlı ki. Şimdi я всего самого хорошего. Ben ne bir şey verdim. Sağ olun, var olun. Dovadır diliniz, ana canım benim. Поздравляю вас с этим днем. Счастья вам, любви и сохраните свой семейный очаг, чтобы никакие разлады вас не разлучали. Benim, baba canım benim, her zaman yanımda. Ol kanadım benim, ana canım benim, baba canım benim, her zaman yanımda. Ol kanadım benim. Я от чистого сердца желаю молодым, чтобы жили долго, счастливо, и чтобы мы через год были на, как она по-русски называется, зубок, зубок, да, на зубке были. Я этого желаю. И самое главное, чтобы вы уважали своих родителей. и ставьте. Вот это у меня самое, это настоящее пожелание, чтобы уважали старших. И все, у вас будет все хорошо. Дети мои. Давайте. دست دواتها مبارک باشین تیمور زرینه بختوار بن خدا برا خودش پیزا بده و قرا بده و بختوار. Ağır ağır ev süpürdü Şen babam eli. Ağır ağır ev süpürdü Şen babam eli. Şimdi de göçtüm gidiyorum Kal babam eli. Amani şimdi de göçtüm gidiyorum Kal babam eli. Hey, hey. Gidin anama söyleyin beni ağlasın. Hey hey. Gidin anama söyleyin beni yola salsın. Kardeş gelsin gidiyorum belimi bağlasın. Baksan yer gögerür, dua etsen el gögerür. Bir yola da bir Allah yolunuzu açık etsin. Amin. Yavaş yavaş gidin. Allah самый главный sapalı yavaş gidin. Sağ selamet gidin. Sağ selamet de gelin orada biz orada sizi karşılayalım. Haydi bravo. Ha, uğur olsun. Davay uğur Uğur be can canı. Давай. Davay uğur olsun. Haydi haydi. Haydi gitti yol kaydası davay. У тебя ключи? Да, да. Нет? Дай еще. Хватит. Азиз. Машина дорогая. Нашли ключи? Да, нашли. Молодец, Азиз. Молодец. Молодец. Очень вкусно. М, домашняя курица, все нормально. Oo, yengen Allah ömrünü uzun etsin. Çok güzel. İçemezler mi? Tamam. Честно говоря, целый день не кушал. Перекуси, перекуси. Я куда я приехал, ты мне это принес. Одна Короче, я ему это перец нес, болгарский. Я пожелаю своему брату только счастья, чтобы жена была достойна, чтобы сам жил достойной жизнью, чтобы у них только было в семье счастье, чтобы было много детей. Я бадюсь, я желаю мне большого здоровья, пусть процветает их семья. Все. Все, теперь дубль два. Теперь ты. Yaşa emi göz aydın olsun. Поздравляем э, молодожен э, с днем бракосочетания. Желаем счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Мы этого дня долго ждали. И мы все рады этому дню. Оператор Сау. А ну, парни, вот они, а ну давайте пожелания. Мне пожелания скажи. Дядя же твой как-никак. Все можно? Можно. Дубль два. А, Дядя, Кадр поздравляем восемь. вас с этим днем. В первую очередь вас, потом ваших детей. От всей души хочу поздравить, пожелать самое главное здоровья, взаимопонимания, семейного благополучия, внуков поскорее, желательно побольше. А так счастья молодоженам. Не дядя, а дедушка. Да, я дедушка. Замечание тебе. Evîna min kul û derdê min Hatî dinê tenê bona min Dil dihevîne nikare bêje Hêsrê xûnê çavêm dirêje Hêvî dikim ez ji te re Hezkirina min bawer ke Boy aynatê xêr nexwaza Hevalya min qebûl ke Dilo dilê min, dilo dilê min Te vekiriye derê dilê min Çavê te yî gul bûye bela min Xwedê bîne û roj tu bibîya min Dilo dilê min, dilo dilê min Te vekiriye derê dilê min Çavê te yî gul bûye bela min Xwedê bîne û roj tu bibîya min Ez maşoqê wê bejna te me Çavê te yî reş bedewiya te me Tu rind zanî ez boy te me Tu ya min î evîna te me Hêvî dikim ez ji te re Hezkirina min bawer ke Boy aynatê xêr nexwaza Hevaltiya min qebûl ke Dilo dilê min, dilo dilê min Te vekiriye derê dilê min Çavê te yî dil bûye bela min Xwedê bîne û roj tu bibîya min Dilo dilê min, dilo dilê min Te vekiriye derê dilê min Çavê te gul bûye bela min Xwedê bîne û roj tu bibîya min Xwedê bîne û roj tu bibîya min Ez razî me ji Xwedayê xwe Wekî gihîşt me mirazê xwe Dinê. Bilirsiniz ne kadar hoşbəxtsiz bugün. Çünkü sevginize kavuşursunuz siz. En hoş günleriniz bugünden belə. İki seven ürək kavuşur bugün. Bilirsiniz ne kadar hoşbəxtsiz bugün. Çünkü sevginize kavuşursunuz siz. En hoş günleriniz bugünden belə. İki seven ürək kavuşur bugün. Tanrı hifz eylesin bu zamanları. Peşiman eylemem seven canları. Tanrı hifz eylesin bu zamanları. Peşiman eylemem seven canları. Olsun bir kızınız, yetti oğlunuz. Mübarek, mübarek olsun toyunuz. Olsun bir kızınız, yetti oğlunuz. Mübarek, mübarek olsun toyunuz. Mübarek, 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 mübarek olsun toyunuz. Mübarek, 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 mübarek olsun toyunuz. Mübarek, mübarek olsun toyunuz. Hoş arzu dileyir el size bugün. Amanın yüzünden sevinç süzülür. Hoşbəxtlik olsun qoy sevgi payınız. Gülenkamız iyi oldu. Yengenin canı sağ olsun. Her şey oldu. Şimdi gider o restoranı. Şanrak. Benim halım nicedir oy oy oy. Sorma halım nicedir Dil yandım oy oy. Benim halım nicedir Oy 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 oy. Sorma halım nicedir Dil yandım oy oy. Diyarbakır'ım Alak vekilim Çok özlemişim senin ismini. Diyarbakır'ım Alak vekilim Çok özlemişim senin ismini. Diyarbakır'ım Alak vekilim Çok özlemişim senin ismini. Gelme gelme gelme. Kırdın yüreği gelme. Gelme gelme gelme. Ben ölürsem sen gelme. Gelme gelme gelme. Kırdın yüreği gelme. Gelme gelme gelme. Ben ölürsem sen gelme. Arkasına getir yar. Hayır yar zalim yar Hayır yar zalim yar. Gelme gelme gelme. Kırdın yüreği gelme. Gelme gelme gelme. Ben ölsem sen gelme. Gelme gelme gelme. Kırdın yüreği gelme. Gelme gelme gelme. Ben ölsem sen gelme. Düngürler geldi düngürler. Sağ olun. Gelme gelme gelme. Ben ölsem sen gelme. Никто не расходится, пожалуйста. Düngürlerimiz ровно преодолели 350 километров, приехали с нами разделить этот прекрасный свадебный вечер. Buyursun Düngürler, солнечный город Алмата. Давайте поприветствуем. Düngürlerin hürmetine kapılar açılsın, türküler çalınsın, düngür buyursun, toy başlansın, toy güzelliğine. Hadi düngürler. Bırak zorunda değilsin beni Geliyorsun durma bir yanım beni Bakım sıra bakma belki ağlarsın Bakım sıra bakma belki ağlarsın Sana mutluluklar güle güle gel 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 Dınar hatın serseran sen şava Dınar hatın serseran sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Dınar hatın serseran sen şava Dınar hatın serseran sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Duş, taş. Yaşasana sen de kurdilam Yaşasana sen de kurdilam Der o şekilde korkma ama Der o şekilde korkma ama Düngür hatın serseran sen şava Düngür hatın serseran sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Kerem kılval ser kula sen şava Düngür hemen sersara serçova adına, hayır adına. Vahatır vahatır Düngür sen şava hatır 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 Çale çale vara meydanı, vay vay. Keremke, Keremke, Keremke. Ay ay kınattaki Erzumi Vahatır vahatır Kınattaki Erzumi Düngür sen şava hatır Vahatır vahatır Düngür sen şava hatır Vahatır vahatır Düngür sen şava hatır Hatır vahatır Düngür sen şava hatır Vahatır vahatır Düngür hatır sen şava Vay vay. Kınattaki Erzumi Vahatır vahatır Kınattaki Erzumi Düngür sen şava hatır Vahatır vahatır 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 Düngür sen şava hatır Geli düngüreme sersara serçavama hayratına sılamadatına Aziz güzel konaklar, geli cemaat aziz delal, дорогие уважаемые наши гости, құрметті той сүйер қауым, төрлетіңіздер, төрді бос қоймайық, ең жақын арада, ең салтанатты кешімізді әрине Алла қаласа бастаймыз. А вы bacılarım, танцевать хотите? Сегодня день красивых слов, подарков, цветы, танцев и веселья и так далее. Сегодня женится кто? Тимур. А замуж выходит? Зарина. Зарина. Hadi. Sanatçılarımız sağ olsun. Давайте поприветствуем. Bir oyun. Tek tek. Gruppa Hayat. Hadi. Geç ramsı kızam şimdi gel. Şane şane Agnişiyem de dumana bülbül de yamana Agnişiyem de dumana bülbül de yaman Gule ravası beyem merome ravası bey Degi digal havayem merome ravası bey Gule ravası beyem merome ravası bey Degi digal havayem merome ravası bey Ay sağ olun, gelek spas, köp köp rahmet. Большое спасибо, sağ olun, var olun. Kaptan abi nerededir? Hele bana görsedin hele. Kaptan abi. Burada mısın? Senin adın чего стоит? Капитан этого вечера сегодня Kaptan Ami. Sağ ol, aksakal. Var olsun. Şimdi biraz cemaatimiz yoldadırlar, gelirler. Biraz onları da gözleyek, sonra gelin gelsin. Olur mu? Onun için bizim toy başlansın. Sen ne dedin? 2 haftadır уже toy başlanmıştır. Sağ olun. Sanatçılarımız sağ olsun. Группа Hayat. Давайте поприветствуем солнечный город Алмата Аслан Асланов, Elhan Kapayev, Efsal Armanç, Timur hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. От имени дорогого Аксакала Каптанамия. Govan. Harbucu Koço'da da sağ olsun. Hey! Çale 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 çale. Hey! Çal Ali Sultan. Çale çale. Kevser. Şanı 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 İdris. Yaşasın bu arkadaşıyla yaşasın. Delali gundi meşeşin Gençlik lav etirdi meşin Delali gundi meşeşin Gençlik lav etirdi meşin Narım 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 dikeso Sevgilmişler abeso Pehlevanı vaşikaso Gençlik rindi tevdirmeso Hey! Narım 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 dikeso Sevgilmişler abeso Pehlevanı vaşikaso Gençlik rindi tevdirmeso Şöyle şöyle Nasıl kardeşimiz sağ olsun Şöyle Hadi hadi Delali gundime çarım Gençlik lav etel duyarım Delali gundime çarım Gençlik lav etel duyarım Hey! Varım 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 bir keso Sevgilmişler abeso Behrevanı vaşifaso Sevgilmişler abeso Hey! Varım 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 bir keso Sevgilmişler abeso Behrevanı vaşifaso Sevgilmişler abeso Sana bavele Ekşen yedal dedim Var ya her gün şahin hadi Ben sonra erdexim Bana kama babeme Anne sonra erdexim Bana ronya her gün şamime Hud hud lehi güvenli Bana kama babeme Hud hud lehi güvenli Bana ronya her gün şamime Her şemiye da derdexim Bana kama babeme Her şemiye da derdexim Bana ronya her gün şamime Eyvah! Zalaman delalaman hagiri yeri yeri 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 Her bir şey kolay alışık, her bir şey sare govende. Hadi hadi. Zalaman delalaman goli bavi deşire Zalaman delalaman goli deli deşire Zalaman delalaman hayiri yeri yeri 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 Dem loy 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 Dem loy loy Halila Dem loy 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 Havay vezir oley Orman. Barane hoş payıze Lolo barane. Barane hoş ola şikayet Lolo barane. Bari baran bari. Lolo barane. Bari baran bari. Bir, iki, üç, dört. Bari baran bari. Lolo barane. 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 Can Kamal Video. Vay be bravo. Diki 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 bak. Bari maram bari, loy loy barane. Bari maram bari, loy loy barane. Bari maram bari, loy loy barane. Bari maram bari, tu se şane. Bari maram loy barane. Can Lagadoşinga. Vay. Hay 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 gidi hay gidi hay hay gidi hay doge Şirin şemem o kelime gidi sen oge Başına da zırave ve yeşiller de oge Başına da zırave ve yeşiller de oge Harbici Sarı Govendi. Eskirişi belaya Bırın emri vadiye Eskirişi belaya Ay gidi hay gidi hay hay gidi hey boge Şirin şemem o kelime gidi zeyn oge Beşina da zırabe Bir yeşiller oge Bir aşıklar da gele Dilbaras. Cane, cane. Saygıdeğer güzel misafirlerimiz, beyefendiler, hanımefendiler hoş geldiniz. Safa safa can dediniz güzel toyumuza, yaşad anamızla. Güleser bacımızın güzel bir oğul toyuna, oğul niyatına, oğul güzelliğine buyuran cemaatim var olsun. Göz aydın olsun. Toy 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 olsun, toy olsun, bayram olsun. Her bir evde, her bir güzellikte, kapıda güzel toy düğünler hemeşe nasip olsun. Gözümüz aydın olsun. Güzel niyatta, güzel toyda, güzel cemaatim, güzel milletim var olsun, sağ olsun. Gözümüz aydın olsun. Бәрекелді, бәрекелді, құрметті той сүйер қауым. Мінекей бүгін бәріміз, үлкен кіші кәріміз, жақсылыққа ат байлап, жамандыққа қақ байлап, ісімізді иін етіп, иманды түйім етіп, жақсы бір думан тойда қатысып отырмыз. Бүгінгі Алла қаласа, тойымыз құтты болсын, берекелі болсын ардақты ағайын. Assalamu aleykum. Gel bira gel hoş gel meyvanıma sersara serçavatına hayratına iro davetime bin baragu. Pirozva gel cumaat aziz sersara serçavatına. Итак, дорогие друзья, встречаем прекрасную, самую красивую невесту. Сегодня последние дни считанные остались, чтобы закончился 25 год и начался 2026 год. Buyursun, под вашими громкими аплодисментами, Çapıkın qani, ду қол шапалақ. Встречаем прекрасная наша невеста в сопровождении ансамбля Dam üstüne çolu serer Leyli de yar, loylu da yar, loy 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 Bilmem yar kimi sever Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Onun bir sevdiği var Leyli de yar, Loylu da yar, loy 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Dam üstüne çul serer Leyli de yar, loylu da yar, loy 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Onun bir sevdiği var Leyli de yar, Loylu da yar, loy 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni Браво, браво! Так, сперва смотри, Кочали Дада, аплодирует Тимура родственники. Тимура родственники. Потом аплодируют родственники невесты. Потом соседи. А потом аплодирует Благовещенко. Браво, браво, браво! Yengeler sağ olun. Займите свою позицию справа и слева и пару шагов вперед. Сделайте, пожалуйста, sağ olun. Sağ olun. Обряд и традиции сегодня, иншаллах, будем проводить. Пока приготовьте все, yengeler. Стульчик один, пожалуйста. Девочки, вам спасибо, ансамбль, что сопроводили нашу прекрасную невесту. Ну, прежде чем одну фото сделайте. Ну, что области, можно сказать, страны, Камал Видео. Вся информация об этой свадьбе только там. Камалcan Sersere Sercevadına. Hoş geldin. Дорогие друзья, aziz qonaqlar, geli cemaat aziz delal, hürmetli toy süyer qavim, встречаем sağ duci, sol duci, İdris Bey, Marina Hanım. Bir güzel alkışlar. Bravo, bravo, bravo. Ayda sağ ol, ayda var ol. Казбекджан, сделай хорошее фото, пожалуйста. Есть такой момент. Справа друг жениха и слева подружка нашей невесты. Gözümüz aydın olsun. Can, can, can. Все. Еще один кадр. Вот фотограф тоже, пожалуйста, сделает. Баджиджан. Фотографы, у вас ровно 4 секунды на тебя. А, 2 секунды. И 2 секунды на Казбека. Ay sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Подружка, ровно на 8 шагов, пожалуйста, налево. Yengeler направо. Остается самый темпераментный, горячий кавказский парнишка. Зовут его İdris Bey Cansene. Hoş geldin, safalar getirdin. Kaptan Ami, hazır mısın? Ты, как я и говорил, капитан этого вечера sensin. Buyur Ahmet. Buyur İdris, ne niyetine geldin? Buna ne olur что-то bu, теряется. Ola sen hiç toyda olmuşsun. Да. Görmüşsün sağ duci что делает? Да. Так что ты тоже точно это же все делай. Buyur. Все хорошо. Analar, babalar, bacılar, qardaşlar. Gelin dilin mi kesek başını mı? Ты не дергайся, нормально, стой, блядь. Canın sıkma. Вот твои друзья тебе аплодируют. Где? Ayda maşallah. Браво! Analar, babalar, bacılar, qardaşlar. Gelin dilimi kesek başını mı? Kaptan Amin hadi yersin. Ola dilini kes dilsiz olsun. Gelinin dili çıkar mı? Çal Türkiye'yi sesli olsun. Hayda buyur can sene İdris Bey buyur. Aziz cemaat, de, gelinin dilini mi kesek başını mı? Dilini mi? Dilsiz olsun gelin sözsüz olsun. Başı kendimize lazımdır. Buyur dilini kes elbette. Sağ ol. İdris sen nereye против шерсти gidersin? Nasıl? Gelirdin ya normalde. Haydi buyur. Dur temperatura, давление, öyle bir şeyler olur bu çocuğa. Analar, babalar, bacılar, qardaşlar. Gelin dilini mi kesek? Nasıl? Dilini mi kesek başını mı? Hadi buyursun. Так, сперва смотри. Hanımlar отвечает. Dilini mi başını mı? Ağalar отвечает. Ağa bekle. Dilini kes ola ağalar dedi dilini kes. Buyur İdris Bey. Kırmızı kırmızı eller kırmızı Bilekten aşağı eller kırmızı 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 eller kırmızı Bilekten aşağı eller kırmızı Bilekten aşağı eller kırmızı İdris'e bakın, вот молодой, симпатичный, холостой. Скоро будет у него свой той. Кто? İdris Can золотой молодец. Can İdris Can. Ver lan валерьянка, малерьянка ver buna biraz kendine gelsin. Нормально Sağ ol, Allah razı olsun. İdris Can, получи свой подарок. Gelincan, ha burada kaynatalar oturuyor bak. Hemen сделай, пожалуйста. Kaynanalar oturuyor, bir temel et seni göreyim. Maşallah. Nereye gidersiniz koy? Biri niye dolaştı? Gerçi. Bilirim ben onun sıramadanı var. Hala buraya gel. Güleser bacı. Bir şey dedik anlamadım vallahi. Dedim he he he. He he bir kurtuldu gitti. Hani senin kocan nerededir? Yaşta da. Gözün aydın olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Şimdi ablamı bir semtten tutarım, seni bir semtten sen kapıya kaçırsın, ablam kapıya kaçır. İkiz birbirinizin hele eliyle tutun hele bakabilirsiniz mi? Bu крепче. О! Пошла жара, как говорится. Молодцы. Hadi buyurun gelin yüzünü açmaya. Yarısını sen açacaksın. Yarısını da sen açacaksın. Oldu mu? Поделитесь. Только не ругайтесь. Buyurun. Al beyaza giymiş anam geline bakın. Al beyaza giymiş anam geline bakın. Kına kollar basmana fistan eline bakın. Bay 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 bay. Kına kollar basmana fistan eline bakın. Alsun kemer takmış ana geline bakın. Alsun kemer takmış ana geline bakın. Kına kollar basmana fistan eline bakın. Kına kollar basmana fistan eline bakın. Красивая невеста. Ayda maşallah. Şimdi zamanı geldi. Bizim güzel yiğidi çağırmaya bu meydana. Şimdi yaşat adamın adından bir iki sözler diyeceğim. Ondan sonra jıyık girecek. Olur mu? Hay hay! Hani benim koç koroğlum, hani benim koç koroğlum, girsin gelsin bu meydana, girsin gelsin bu meydana, bu meydana, bu meydana yar. Bugün bizim yiğit oğlu, bugün bizim yiğit oğlu Timur Bey'dir, Timur Bey'dir, Timur Bey'dir. Hey! Timur Bey buyur! Hadi Timur! Çan çan! Bravo bravo! Sağ ol hepsi. Hayda sağ ol Timur Bey. Yiğit oğlu yiğit, bir delikanlı yaşanın oğludur. Timur'a bir alkışlar gelsin. Где мама невесты? Мама невесты, пожалуйста. И первый букет, конечно, Камалджан. Кто получает всегда? Мама жениха. Buyur güzel ananın gülü, payı, hakkı. Hayda bravo. Yaşta da. Второй букет получает мама невесты. Бачыджан, получите от дорогого зятя. Айда, машалла. И третий букет получает невеста этого дня, этого вечера, этого заключительного года, наша Зарина Ханум. Buyur Timur Bey. Ay sağ ol. Nereye gidersin? Gene kısma mı kaldı? Казбекджан, твоя миссия начинается. Buyur фото на память из года в год. Казбекджан sağ olsun. Айда sağ olun. Чтобы на следующий год в это время, иншаллах, уже yaşlı adamından Güləzar bacımız нянчились. Ayda maşallah sağ olsunlar. Bu ne ağlayan çocuktur desinler. Oldu mu Kamal? Все. Sanatçılarımız sağ olsun. Hayat ansambli Aslancan. Vur patlasın, yiğit gelin oynasın. Buyur hadi. Bravo, sağ olun, sağ olun. Молодец, Тимур Бей, Зарина Ханım. Пусть ваша жизнь таким же в танцах, весельях, на свадьбах, веселых моментах пройдут. И специально прекрасные букеты от брата, от сестры для прекрасной невесты встречаем под вашими громкими аплодисментами. Ladies and gentlemen, amen! Ай, спасибо. Теперь фото на память. Фото на память. Брат и сестра и наша невеста. Братишка, куда ты? Куда ты? Bora buraya. Sağ olun, sağ olun. Большое спасибо, Gelek Spas. Молодцы. Yengeler Berbi. Hadi красивый танец. Yengelere. Справа и слева. Yenge жениха, yenge невесты. Hadi. Can canı. Yengeler, yengeler. Şanı şanı. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Karadır kaş gözleri, ipektedir köyneğim. Karadır kaş gözleri, ipektedir köyneğim. Bizim köyün gelini, en güzeldir gelini. Bizim köyün gelini, en güzeldir gelini. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Так, букеты заберите, пожалуйста. Yengeler. Sağ olun. Семья Тимура теперь фотоется. Семья Тимура. Yaşlı adam gel hele. Güleser bacı, где ваша семья? Ай, sağ ol. Все, свободны. Сахтучи, где твой чемодан? Я тут. Подружка. А невеста пока передает свою эстафету своей подружке в знак благодарности. Пройдут года, и вы передадите своей подружке. Примите от невесты этот лучший подарок. Ай да браво! А где аплодисменты? Ай, Джансона! Сахтучи, кята, напитки, сладости, курица, баран, говядина. А что? По деньгам. Sağ olun, Allah razı olsun. Кто его будет раздавать? Кочали тогда, я тебе только доверяю. У тебя, да? Ha bunu altından tut, aleyküm selam. Altından al. Сами разберетесь, у нас и так по времени немножко опаздываем. Oldu mu bacılar? Sen işe bak. Подружка. И Сахтучи, и наша подружка танцуют, музыканты. Son ki üçtü. Diyarbakır Hozan'a Şodur ben sana yazarım Gurbetinde ölerem Hem yoktur ben sen kazanım Diyarbakır Hozan'a Şodur ben sana yazarım Gurbetinde ölerem Hem yoktur ben. Gazal gazalım. Mavi çeşmen sensizin halim Zara selam şaban Bülbüle adı şaban Ne güzelsin Diyarbakır. Mavi çeşmen sensizin halim Zara selam şaban Bülbüle adı şaban Ne güzelsin Diyarbakır. Diyarbakır Hozana Şoğurmansan yazalım Gurbetinde ölene hem yokturmansan kazanım Diyarbakır Hozana Şoğurmansan yazalım Gurbetinde ölene hem yokturmansan kazanım. Güleser bacı, можно вас? Yaşlı adam, можно вас? Айда maşallah. Жених с невестой станцевали. Сагдуджи подружка станцевали. Yengeler, Берби станцевали. Но неужели не достоин танцевать папа и мама? Kalganları ne oldu? Hali tamak verilgen yok koy. Почему не аплодируют? Горячая еще не подали. Güleser bacı, buyur, приглашай yaşlı dayan на танец. Hadi музыканты, bir güzel atalara, bir güzel analara. Son 2, 3, 4, поехали. Bana beni yazalar, yazalar da çizalar Gele gele tükenmez bir kağıza yazalar Bana beni yazalar, yazalar da çizalar Gele gele tükenmez bir kağıza yazalar Ay anam, ay anam sen benim özüm anam Özüm ana, gözüm anam, son benim sözüm anam Ay anam, ay anam sen benim özüm anam Özüm ana, gözüm anam, son benim sözüm anam. Çaçan Aslan. Ana beni yazalar, yazalar da çizalar Gele gele tükenmez bir kağıza yazalar Bana beni yazalar, yazalar da çizalar Gele gele tükenmez bir kağıza yazalar Ay anam, ay anam sen benim özüm anam Özüm ana, gözüm anam, sol benim sözüm anam Ay anam, ay anam sen benim özüm anam Özüm ana, gözüm ana, sen benim sözüm anam. Yazma karayları çalar gidersin Kibrikler üstüne bağlar gidersin Yarımdan ayrılı aylar gidersin Yazma karayları çalar gidersin Kibrikler üstüne bağlar gidersin Yarımdan ayrılı aylar gidersin. Can Koçali kardeşimiz sağ olsun. Canı yaşasın Blagoveşinka. Dudak bizim dağlarımız gidersin Bakar bizim dağlarımız gidersin Kanallar yollarına gidersin Dudak bizim dağlarımız gidersin Bakar bizim dağlarımız gidersin Kanallar yollarına gidersin Yaz bahar ayları çalar gidersin Kirpikler üstüne bahar gidersin Yarından ayrılır aylar gidersin Yaz bahar ayları çalar gidersin Kirpikler üstüne bahar gidersin Yarından ayrılır aylar gidersin. Vay gülüm vay. Yengeler buyurun. Тимур, Идрис, Зарина, подружка, вступайте, займите свое почетное место, ваш прекрасный шатер. Buyurun. Сопроводительную музыку, маэстро. Поехали! Çare çare! Vay vay! Can can harbi can be sarı can! Gül ağada gülmüş gül ağada Azizim gül ağada gülmüş gül ağada Yanım yanıma düşen eline gül ağada Eline gül ağada Yanıma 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 Yanım yanıma düşen eline gül ağada Eline gül ağada Yar gelir esen esen Eli çiçek esen esen Gelin işe görmedim Yol yol esen Yar gelir esen esen Eli çiçek esen esen Gelin işe görmez Yol yol esen Gelin işe beni görmez Gül kokuyor özler Kaptan abi, o kazanlar niye açılmıyor? Автогеннан ettuk, болгаркайнан кестук, не получается. Спец ключ varmış, специальный. Buyurun onları güzel kazanlarımızı açın ki, çünkü cemaati davet ettiniz güzel yemeğine. Buyursunlar. Aksakallar buyurdu kazan başına. Yaşlı adam nerededir? Güleser bacımız nerededir? İzin versinler. Elbette verecek. Timur и его команда можете присесть. Buyurun. А что, getir baka bu pişmiş mi, pişmemiş mi, мы может вообще не возьмем и открывать не будем. А, getir bacak, дай один кусок вот попробуй. Я это здесь не один, я должен попробовать, посмотреть. Да, что это. попробовать. А getir bir tutar verin de baka. O ocak milleti может им не понравится. Не, biraz, vay, bazı biraz. Один кусок надо было, ara. Devrende de, ara. Sağ olun. Тишина. Полная в зале тишина. Cemaat, hoş geldiniz, safa geldik bizim toyuna. Allah herkesin evinde böyle kısmet toy etsin. Kimin oğlu yoktur, kimin uşağı yoktur, oğul versin, kız versin. Güleser, yaşa Allah uşakla gelinin 10 tane uşağı olsun. Gelak toya, küçük, büyük toya geldik, küçük toya gelak. Bu cemaatin de hepsini sağlı, hepsinin de kapısında toy etsin. Sağ olsun söz veren. Allah eski vermesin cemaat. Я буду говорить по-русски, чтобы всем было понятно, да? Спасибо вам большое всем присутствующим. Особое спасибо нашим музыкантам. Спасибо, ребята. Спасибо нашим всем односельчанам. Спасибо нашему Тамаде Рас, Расим, оператору Камал, фотографу. Всем спасибо большое. Посчитали нужным, пришли к нам на наше торжество. Мы очень благодарны вам. Спасибо вам большое. Дай Бог, чтобы у всех дома было такое мероприятие. Честное слово, я от души говорю, и здесь никакого этого нету. Спасибо вам большое. Cemaat, sağ olun, var olun. Allah eskiliğinizi vermesin. Saydınız bizi, Allah sizden razı olsun. Ben isteyerim bizim ölüler, ölülerimize rahmet olsun. Hastalarımızın döşegi yüngül olsun. Allah kimin oğulları türmede, tarda var Allah saklasın. Allah o gün olsun ki ha burada da hepimiz sizden beraber gelak, yiyak, içak, oynayak. Bir adamla olmuyor. Her bir şey çokluktan olur. Allah eskiliğinizi vermesin. Allah həmişə sizi toylarda bulundursun. Особо şimdi ben de isteyerim diyeyim kendi kardeşimden Güleser gelinime. Ben sizden razıyım. Allah sizden razı olsun. Allah o gün olsun ki. O gün olsun ki, o gün olsun ki, yalaq sizin beşik toyuzda. Allah eski köz vermesin, Gülhasar, я тебе сочувствую, valla, сколько дней ты мучилась, Allah eski köz vermesin. И наши дорогие сваты, düngürler, Allah eski köz vermesin, дай Бог, чтобы мы были вот такими же сладкими, за такими столами мы сидели, и чтобы друг друга всегда уважали, как уважаем сегодня. Честное слово, мы рады, мы любим вас. Ну, мы не требуем, ну, может, вы тоже нас полюбите. Ну, они Allah biler, давайте sağ olun, Allah eski vermesin. Cemaat, çoq sağ olun. Вам всем низкий поклон, честное слово, от души. Sağ olun. Неужели такие слова заслуживают таких аплодисментов? Hele baq, он даже детей коснулся. Он даже коснулся тех людей, которые нету с нами. Öyle midir? Sağ olun dedeler. Var olun göz aydın olsun. Kazbekcan, foto на память. Hancan, bir şey mi diyeceksin o? Eri, eri. Давай фото сделай с достойными дедушками. Ай да браво! Maşallah. Hadi музыканты группа Хаят, Govend keleyik. Govend, hadi Govend. Танцуют все и все. Каждый стол, стульчик. Yaşasın yaşasın. Beşali kardeşimiz yaşasın. Canım canım. Hadi. Bir yatır mesele kas Şükran şümreşe Hevalim emşuna hemme Reşe dilbirin mame Bir yatır mesele kas Şükran şümreşe Hevalim emşuna hemme Reşe dilbirin mame Reşe ezbirin mame Dine ezbirin mame Canım senden avlar ki Reşe dilbirin mame Yek mumek, du mumek, ser mumek, şer mumek, şerbe mumek Serê malê riskane, bu gulê sade bimbarek Halîne, halîne, halîne Yek mumek, du mumek, ser mumek, şer mumek, şerbe mumek Serê malê riskane, bu gulê sade bimbarek Halîne, halîne, halîne Kani zurnaya velo kani zurna çimellavo Kani davula velo kani davulcu arman şo Ay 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 yek mumek du mumek şer mumek şer mumek şer de mumek Serê malê biskane guhlê zavê bimbarek halîne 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 Yek mumek du mumek ser mumek şer mumek şer de mumek Serê malê biskane guhlê zavê bimbarek halîne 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 Delalê gundê me şeşe Gençlikte sevdim eşe Delalê gundê me şeşe Gençlikte sevdim eşe Narım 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 Picasso Zingi meştera beso Derevanê waşi faso Zingi meştera beso Narım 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 Picasso Zingi meştera beso Derevanê waşi faso Gençliklerin derdine so Delalê gundê me çarın Gençlikler öten duyar Благовещенька, вас не слышно Delalê gundê me çarın Gençlikler öten duyar Hey! Narım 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 bir gezo Zingimişler rabezo Derevanê vaşi vazo Gençliklerinde tadına so Hey! Narım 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 bir gezo Zingimişler rabezo Derevanê vaşi vazo Gençliklerinde tadına so Ay fincanı fincanı Deloy deloy fincanı Ay fincanı fincanı Ay deloy deloy fincanı Ay fincanı fincanı Deloy deloy fincanı Ay fincanı fincanı Ay deloy deloy fincanı Hey! naze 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 Yaramı naze naze şu şike Yaramı naze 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 delale Yaramı naze naze şoku şemale Yaramı naze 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 delale Yaramı naze naze şoku şemale Şokanaki xwakir daya naze delale Elodaya sergoveyi keşik delale Yaramı naze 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 delale Yaramı naze naze şirin şemale Yaramı naze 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 delale Yaramı naze naze şirin şemale Kember kember ziri kember ziramın Kember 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 ziri güstür ziramın Kember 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 ziri kember ziramın Kember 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 ziri güstür ziramın Daha sıkım daha sıkım kember ziramın Daha sıkım daha sıkım ye Du seşer Kember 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 ziri kember ziramın Kember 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 ziri güstür ziramın Hadi sorayım. Hozan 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 vardır ha. Vakmazın mutan vaki şahdela. Hey hozan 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 vardır ha. Vakmazın mutan vaki şahdela. Hey balim şikur, peygamı şikur, hasim şikur, Kürdistan'ım kur. Hey balim şikur, peygamı şikur, hasim şikur, Kürdistan'ım kur. Hey! Капитан эми очкилерини kabul etti dedim, значит надо останавливать, все. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah şirin göze görsetsin. Kaptan emi, yemek verildi bir 5 dakika yesin cemaat olur mu rahat? Yemeğini yesin 5 dakika olur mu? Давайте поприветствуем наших düngürler. Солнечный город Алмата. По просьбе Аксакала мы хотим пригласить наших düngürов сюда к микрофону. Тики-тики, вах, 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 вах. Assalamu aleykum Gelibra. Ser sera serçava. Zor spas. Все, тишина, в зале полная тишина. Давайте послушаем наших düngürов. Какими намерениями, красивыми словами. Капитан Ами где? Аксакал где? Вот он должен обязательно послушать вас. Salam aleyküm gelî qayma ser seravat me ser çavat me vê dawetê mübarek be pîroz be. Uça gule ser ne diye şe daweta we mübarek be pîroz be. Çi her Calaş bira evra bextin bextewarun Timur Зарина qizam. Поздравляю qizam. Желаю вам счастья крепкого. Mübarek be pîroz be. سلام علیکم گلی جماعت ما دعوت ایرو مبارک و پیروز و من همیشه شایی و جارج بختوری همیشه ها کرون عشق هفرا وقتی که درج برا. Salam aleyküm, cemaat aziz, serserotni, serçavatni, novi meyvezi, em bajarê Almatê hatine, hatine wara bine nasta, Xwedê qemca me bre hermişe hat zêde ke, em gelekî şane hatine nav Kurdê xwe da, nav êla xwe da, nevî apê min e, gurê apê min e, îro Xwedê bira bext bide her cala da apê yaşa, bira derê mala ve şabûn ve bereket ve navê gurê meta min e, Remezan e. Navê min dîsa ji Eyvez e, Efkerîm e, Saring e, kurê apê min, Hesoy kurê apê min, ser sere serçavatî Heso. Bira Xwedê bext bide her cala da, em gel em ji we re şabûnê derbas bin, bira tenê bextewar bin, kur û qîz bin. Assalamu aleykum mîvanê hazir. Eva defa îro mübarek ve pîroz a bû. Hûn xêrekî bûka kurêx bibînin. Dîsa ji kureyê min ê Sarin kufetê xwe xêrekî zavê qîza bibînî. Bira ev defa mübarek ve pîroz be. Так, Geli cemaat aziz delal, geli bira, geli xoş, уважаемые дорогие друзья, от наших близких родственников нашей невесты Зарины подарки имеются. Давайте это все озвучим. Так, теперь обычно мама жениха дарит, она тоже будет дарить. Здесь мама невесты тоже бриллиантовое кольцо приготовила. Спасибо за такого зятя. Приколи? Кани чапыкын. Ай да джан арбыджи хунами. Прям размер, смотрите, подошел. Ответ ключ, что? Кани? Теперь мама жениха за такую прекрасную невестку тоже бриллиантовое кольцо. Харбыджи, Джанджаны! Ай, молодец, Зава. Haydi Харбыджи, Зава, Тимур. Золотой перстень. Браво, браво! Дочки прекрасной, это, давайте, золотая цепочка. Молодцы! Вайда Галек Спас. Her bici Hafiz Прекрасная племянница. Бриллиантовое кольцо. Can Cani. Her bici Xınami. Hadi. Her bici Bukzava. Bəxtavar bın. Can esa. Bəxtavar bın Bukzava. Hadi фото на память. Хнами танцует гованд, подарки передаете под личную ответственность жениха и невесты. Bravo, her bici Xınami. Govandi kilexe can cani. Hadi hadi, govand, govand. Govand, canana govand. Meli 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 sero meli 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 sero meli. Hadi. Guleşîne Reha me rengîne Ji min min disîne Bihara rengîne Gulê me fermane Gulem gulîstane Gulê gavîlane Li havê ser zindane Kanî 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 Kaniya dilê min kanî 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 Sebra dilê min kanî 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 Tenya dilê min kanî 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 Sebra dilê min kanî. Kaniya dilê min Kurdistan Kanî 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 Sebra dilê min Bosan Sebra dilê min kanî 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 Sebra dilê min kanî Lorke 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 Halimê lorke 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 Çavreşê lorke Yeri bina ben lorke Halimê lorke Yeri bina ben lorke Çavreşê lorke. Şu mala epi Ali Halimê lorke Şu mala epi Ali Çavreşê lorke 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 Halimê lorke Yeri bina ben lorke Çavreşê lorke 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 Halimê lorke Yeri bina ben lorke Hevali lorke. Zor spas, zor spas. Farkız bu İstanbul'da Geçe selam alamane Veylele veylele Xınami gelek spas, zor spas, Xwedeş we razî be cana sax. Her bijî Xınami. Дорогие уважаемые наши гости, справа от музыкантов, справа от меня, на углу ресторана «Шанырак» работает банк под названием «Тимур Зарина Той Банк». У кого есть какие подарки, смело можете передать. Отойдите, я вам покажу. Сотрудники банка, доверенные, проверенные лица. Апе Сары, Апе Кариб, Джан Джан, Угурбе вам тоже. Удачи. Давайте, собирайте, до 12 сидите. Все дают, то, что дают, все берите. Земли, участки, машины, квартиры, деньги и так далее. Toy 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 olsun, emileri, dayıları, iyi kirvası, bibileri, halaları, buyursun kaptan. Sona nene, Çiçek nene, Tamara nene, kim var? Hangi nene gene var? Gülperi, Güli, Gül, Gül, короче al da git. Kaptan Ami, nenelere ne zor verdin sen что-то? Я сказал, я предложил это. Ну, здесь решает капитан этого вечера. Ay sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Oy kaç gün birbirini görmemişler maşallah. Allah birbirinizden ayır etmesin. Allah həmişə belə gözəl toylarda bulundursun. Belə analarımız saxlasın ki, belə analardan belə çocuklar. Belə gözəl gələcək geldi. Vaxtınız xeyir olsun. Şimdi deyin yaşınızda kim büyüktür en burada? Babuşka. Sağ olun, Allah razı olsun. Babuşkam buyur. Gülasar toyuz hayırlı olsun. Allah başa boya çıkarsın. Allah hayırlı kademli etsin. Allah oğullu kızlı etsin. Her vakitte yüzleri gülsün, büyükleri e, tutsun. Su gelir taşa değer, kirpikler kaşa değer. Ele oğlumuz var, 15 oğlanı değer. Güləsər, yaşa. Dənə düngürlər, iki tərəfin düngürlərdir. Allah gözünü aydın etsin. Axırınız xey- xeyir olsun balalarınızla beraber. Ömrünüz uzun olsun. Allah bu şenliğe de, gələn şenliğe de sağ olsun. Ömürləri uzun olsun, canları sağ olsun. Allah kapılarına belə iyilikler olsun onların da. Toyu yola götürən oğlanlar. Allah ömürləriniz uzun olsun, canınız sağ olsun. Allah axırınızı xeyir etsin sizin də. Allah balalarımızın axırı xeyir olsun. Tömür, qurban olayım sənə. Ömrün uzun olsun, canın sağ olsun. Axırın xeyir olsun. Allah bir yastıqda qocasın sizi. Görünməz qəzəbələrdən saxlasın səni. Allah xeyirli əvlad versin, xeyirli dövlət versin balam. Ana babanla, tərəf tərəf istədiklərin elinlə urussunlar canım. Allah axırınızı xeyir etsin. Yaşa enişte, Gülечкам Güləsər kızım. Tima Zarina Allah toyuzu hayırlı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Kendi çocuklu oluz. Bir yastıkta kocalız. Allah sizi de hayır etsin. Gülersen, yaşa, toyuz hayırlı olsun. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocasın. Allah hayırlı evlat, hayırlı devlet versin. Ahırları hayır olsun. Belki. Я старше. Желаю много счастья и океан любви, чтобы всегда были красивыми, милыми, добрыми и везучими. Девушке хочу пожелать быть доброй, нежной, улыбчивой. Когда к тебе гости приходят, чтобы весело было. Тогда все тебя будут любить. Желаю счастья, доча, чтобы у тебя много детей было. Salam aleyküm cemaat. Allah hayırlı olsun toyumuz. Ee, Güləsər, yaşa, toyumuz hayırlı olsun. Тимур, племянник, у меня племянники золотые. Allah ахырların хейр etsin. Пусть будет у вас все хорошо по жизни. Счастья вам, всего хорошего. Будут в жизни трудности, но надо их, как говорится, честью преодолевать. Пусть будет у вас хорошая, такая насыщенная жизнь, долгая пусть, детей много, радует пусть вас, вы пусть радуете детей этих, родителей своих. В общем, всего хорошего. Yaşa Gülaser, toyuz hayırlı ola. Тимка, Зарина, что можно племяннику и племяннице пожелать? Только хорошее. Уважайте старших, любите младших, будьте примером всем молодым. Пусть так будет, чтобы с вас пример брали. Вот так живите, и у нас всегда будет на душе легче и хорошо. Тимур, братишка, я поздравляю тебя. Желаю тебе здоровья, счастья, любви. Любите друг друга, уважайте, цените старших. Что можно пожелать? Самое главное – здоровье. Желаю вам счастья. Gülaser yaşa, göz aydın olsun, toyuz hayırlı olsun. Дима, желаю счастья тебе, много детей. Sağ olun analarım, sağ olun babalarım, sağ olun bacılarım, kardeşlerim. Gene kim kaldı? Çel, çocuk, kız, gelin. Hadi. Oldu mu? Все, bir foto теперь bacı edek. Olur mu? Bir şekilde sağ olun Allah razı olsun. Böyle analarım sağ olsun. Şimdi sanatçılar nenelere bir tello gelecek. Neneler bir çınar ağacı gibi ortada oynayacak. Yanlarında da dal, budak, oğul, uşak ne bileyim al da git. Herkes oynayacak. Oldu mu? Sağ olun. Foto на память, фотограф Bir kez sen nene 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 nereye gidiyor? Dur hala neneciğim. Hani oynatacağım ben seni. Фотограф, давай, давай, давай. Поближе, поближе. Ay bu nerenin uzun otello Kıramadım bozul otello Ay bu nerenin uzun otello Kıramadım bozul otello Adım Şerkez kızıl tello Şekemedim nazını bello Şekemedim nazını bello Aman tel tello şan tello Gülüm tello tello şan tello Aman tello tello şan tello Gülüm tello tello şan tello Hanım gitme pazara dello Oğlan ora nazara dello Hanım gitme pazara dello Oğlan ora nazara dello Gelsin gelsin bugüne dello Gelsin gelsin bugüne dello Kurban olan boyuna dello Hayran olan boyuna dello Aman dello dello jan dello Canım dello dello jan dello Aman dello dello jan dello Gülüm dello dello jan dello Oyma gelsin oyuma dello Dost aşıksın oyuma dello Oyma gelsin oyuma dello Dost aşıksın oyuma dello Gelsin gelsin bugüne dello Gelsin gelsin bugüne dello Kurban olan boyuna dello Hayran olan boyuna dello Aman dello dello. Gurbete oy senem senem sen. Sağ gelin xəstəginə sesin duy benim sen. Oy senem senem sen sesin duy benim sen. Vay senem senem sen sesin duy benim sen. Su gelir məstə gedər, oy sənəm, sənəm sən Oğlanı dostdan gedər, səsin duy bənim sən Yıxılsın na qürbətə, oy sənəm, sənəm sən Sağ gəlir, xəstə gedər, səsin duy bənim sən Yıxılsın na qürbətə, oy sənəm, sənəm sən Sağ gəlir, xəstə gedər, səsin duy bənim sən Vay sənəm, sənəm sən, səsin duy bənim sən Vay sənəm, sənəm sən, səsin duy bənim sənəm. Əzəm, əzəm mən oğlanam, qoyum əzəm mən oğlan. İqnənin dəlikindən qıza qızıdan oğlan. Anam sana qız verməz, get barala sən oğlan. Bu gün sənə qız verməz, get barala sən oğlan. Dərdin uzunğa düşər, duvara yasar düşər. Dəqməyi dolaşmayın, dərd burana düşər. Əzəm, əzəmdən oğlan, quyum məzədən oğlan. Diqnənin dəlikindən qıza gözədən oğlan. Anam sana qız verməz, get barama sən oğlan. Bu gün sənə qız verməz, get barama sən oğlan. Boya çirdim gelini, boya koyar elini. Zalim kardeşi kızı, koymaz tutar elini. Su gelini taşa değer, iklimler taşa değer. Elə bir yan sevişem, yedi kardeşa değer. Boya şirdim gelini, boya boyar elini. Zalim kardeşi kızı, koymaz tutar elini. Su gelir taşa değer, kirpikler taşa değer. Elə bir yan sevişem, yedi kardeşa değer. Sulara din akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay göz gözüm, başkasına bakmasın. Sulara din akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay göz gözüm, başkasına bakmasın. Yıldız saydım demholiki Yola çıktım yar haliki Yıldız saydım demholiki Yola çıktım yar haliki Hey, Sulara din akmasın Deryalara dolmasın Kör olsun ay göz gözüm Başkasına bakmasın Sulara din akmasın Deryalara dolmasın Kör olsun ay göz gözüm Başkasına bakmasın. Sulara değil akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay göz gözüm, başkasına bakmasın. Sulara değil akmasın, deryalara dolmasın. Kör olsun ay göz gözüm, başkasına bakmasın. Ay sağ olun, sağ olun. Большое спасибо. Gelek Спас, Gelek Cemaat Aziz. Делал Банк продолжает свою работу. Музыканты продолжают свою игру, красивые танцы, веселье, песни. Мы продолжаем нашу свадьбу. Свадьба года, женится жених Тимурджан, замуж выходит прекрасная Зарина Ханым. Hadi buyursun solnечный Kalkaman, solnечный Kostahan'dan gelen misafirlerimiz buyurun. Kostahan Kalkaman, я приветствую к микрофону. Дружно, дружно давайте поприветствуем. Let's go, come on, come on, come on. Гости солнечного Калкамана, солнечный Костахан. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Can geldiniz. Gül geldiniz, toya geldiniz buyuran sağ olsun. Hürmetli cemaat, Allah'a şükür böyle toylarımıza şükür. Her zaman ha böyle toylarda olar. Hep bizim başımıza, hep bizim torunlarımızın, uşaklarımızın, hep bizim başımıza böyle şadlıklar gelsin. Timur oğlumuz, Zarina gelinimiz, Allah sizi başa boya çıkarsın. Allah baxıtlı etsin, bir döşekte ihtiyarlansın. Her zaman ha böyle günlerde, ha böyle şirin şirin zamanlarda rast geler. Hiç kötülük görmeyin. Cemaat, herkesin evine böyle şadlıklar gelsin. Sağ olun. Siz buralara gelip milletin böyle günlerine şad olsaz, hepsi sizin evlerinize de gelip böyle şad olar. Sağ olun hepiniz. Ладно, ben söyleyeyim. Уважаемые гости, во-первых, хочу поздравить всех сидящих здесь, которые пришли радоваться за эту молодую семью с таким торжеством. Каптан, Каптан не слышит, ладно. Яша, Гюлясер, пусть молодые доставляют вам только радость, счастье и в будущем, и всегда. Будешь говорить? Yaşa enişte Gülazar bacım Allah hayırlı etsin. Allah başa boya çıkartsın. Oğullu kızlı etsin. Torun sevin. Nemere çöbere sevin derler. Allah böyle toy düğün cümlesinin kapısına getirsin. Söz veren sağ olsun. Enişte, bacım, toy Allah xeyirli etsin. Həmişə belə eluflarda olaq. İyi ki kişiyə bir yastıqda Allah qocatsın. Kəli çocuklu etsin, baxıtlı etsin. Həmişə belə ey günlərdə, toylarda gəlsinlər. Kimin evində gəlcilik var, hepsinin evinə Allah belə toy düğün qismət etsin. Söyleyen sağ olsun, söz veren var olsun. Ha bak saatine bak. Kaçtır saat? Нормально да? Все? Свадьба только начинается. Ай, браво! Hadi buyurun фото на память. Музыканты играют красивую композицию, танцуют. Следующие наши гости. Buyurun toy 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 olsun. Toy olsun bayram olsun. Ey şanamı, delalamı, namete çiye, eslete çiye. Ey şanamı, delalamı, namete çiye, eslete çiye. Debine binem, debine binem, debine binem, ey şo debine binem, debine binem. Sağ ol bacım, sağ ol. Sensiz dünya malı neylerem ley. Zeynep'imi başkasına vermeyi Zeynep'imi başkasına vermeyi Verseler de karşı köyden vermeyi Verseler de karşı köyden vermeyi Babam Allah Zeynep gelin olmuyor Babam Allah Zeynep gelin olmuyor Ve Zeynepsiz dünya malı neylerim Ve Zeynepsiz dünya malı neylerim Vay vay tosun o Ağzı burnu yesin o Vay vay tosun o Ağzı burnu yesin o İpek mendil kirlenmiş Gönler yani kalsın o İpek gönlü kirlenmiş Gönler yani kalsın o Biri der kimin neydi, biri der gelmeseydi Biri der kimle dedin, lo yandım avrat elinden Biri der gelmeseydi, lo yandım avrat elinden Vay vay halıma, düşmüşem bir zalıma Vay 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 halıma, düşmüşem bir zalıma Ben yandım küle ömrüm, lo yazıktır bu canıma Ben yandım küle ömrüm, lo yazıktır bu canıma Hadi boşarı boşarı. Boşarı. Ay Ali Sultan. Harbi Cıkınami, vay bravo. Bala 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 bala. Zor spas, zor spas, zor spas, zor spas. Zor spas. Большое спасибо. Vay молодцы. Köp köp rahmet. Hadi gelin cemaat aziz delal, aziz konaklar, kürmetli toy süyer kavim. Так, теперь пофамильно вызываю. Давайте поприветствуем. Семья э, Мамедов, Карибовы, Хазиевы, э, Усейновы и, и Кажигалиевы. Пожалуйста. Кажигалиевы, Усейновы, Хазиевы, Карибовы, Мамедовы, Рашидовы, Османовы, Озиевы. Всех приглашаю. Кани? Нет, нет. Сегодня гостей очень много, так что всех приглашаю. Здесь все родные. Карамки, hadi. Гышкарам, всех приглашаю. Гышкарам. Еще раз сказать. Мамедовы, Карибовы, Хазиевы, Кажигалиевы, Усейновы, Озиевы, Османовы, Рашидовы. Человек 80 должно быть. Кочали Дада, чьи фамилии были названы, давай. Ну смотри, чтоб sabah kaptanami söz olmasın sabah. Так, музыка тише, пожалуйста. И гостей попрошу. Ребята, тише. Apê Salê. Kerem ke. Cemaat, toyuz hayırlı olsun. Yaşa. Güleser, toy, gözünüz aydın olsun. Toyuz hayırlı olsun. Va du çiçekne yastık gida kal pir bıbın. Dey peç tane tornete bıbın. Sarabo. Sağ Sözen sağ ol. Я хочу одно сказать. Так, молодожены, хочу вам пожелать очень большого такого счастья, о котором можете вы только сами мечтать. А родители, сопутствующие вашему, вашей благе, они только могут вам создать уют и то, что вы можете желать. Но есть здесь еще присутствующие люди, которые пришли здесь пожелать вам напутствие жизненные. Напутствие жизненные в дальнейшем. Самое главное, чтобы у вас было здоровье, как у богатырей. И чтобы у вас наследство было вообще неокончаемое. Так плодитесь, чтобы зависть была всему Казахстану. Не, но не только Казахстану. Еще я хочу добавить то, что sağ olsun cemaat bura gelenler sağ olsun то, что они пришли и приветствуют своим присутствием вашу свадьбу. Яша, Гюлясер, молодожен. Я поздравляю от всего сердца, от всей души, от того, что всего... Нет, вы давай не будете вмешиваться, дядя. Вы не будете вмешиваться. Когда я говорю, я буду говорить. Если вы говорите, я же не вмешивался. Будьте вы так любезны. Я хочу пожелать молодоженам, семье только что создающейся всех благ. Всего того, то, что вы можете просто мечтать, желать. А здешнему контингенту, присутствующему на свадьбе, can sağlık, sağ olsunlar gelenler, sağ olsunlar присутствующие, sağ olsunlar те, кто организовали в это мероприятие. И я хочу от себя добавить одно. Один хороший курдский такой танец, чтобы этот пол, чтобы этот пол стан... Нет, самое главное, не лопнулся, потому что еще есть свадьба впереди. На усмотрение тамады. Я рад, что у нас такой есть тамада. Очень такой шикарный, такой грамотный тамада, что мы рады этому. Тамада, ты самое главное, регулируй как надо. Всем салам алейкум. Bura gelen cemaat sağ olsun. Her vakit Allah Teala toy içinde bulundursun. Во-первых, я хочу поздравить Yaşayla Güleser'i gözünüz aydın olsun. Bugün gene bir oğlunuz evlendiniz. Allah gene sizin kapınızda toy kısmet etsin. И Allah hepsinin kapısında böyle toy kısmet etsin. Çok пожелать молодым. Хочу пожелать много здоровья, счастья, любви, чтоб слушали умных, старших, отцов, родителей обоих сторон. Что еще пожелать? Вам здесь и так много пожелали. Дядяша, gözüz aydın olsun. Toy, toyuz hayırlı olsun. Молодым счастья, удачи, любви. Дядя Яша, тетя Гюлясер, поздравляю вас с таким днем. Организовали свадьбу. Так, обратимся к молодым. Тимур, поздравляю тебя с днем свадьбы, счастья, любви, всего самого наилучшего. Yaşa emmi, gözüz aydın olsun. Gülaser bacı, gözüz aydın olsun. Молодым я желаю счастья, здоровья. Самое главное здоровье. Остальное все будет у вас. Дядя Гюлесер bacı, gözün aydın olsun. Что можно молодым пожелать? Детишек побольше. Детишек. Дима, брат, желаю тебе счастья, здоровья, семейного благополучия. Самое главное, цените тех, кто вас вырастил, любите их, будьте счастливы. Söz veren sağ olsun cemaat. Tamada bir вопрос vardı. Sen çok da Süleymanovlardan şeyleri, Tifurovları unuttun. Aka gap çağırdın. Sağ ol. Так что iki çiçek Allah bir yastıkta kocaltsın. Yaşa, Gülaser bacı gözü aydın olsun. Ну остальное Айбас за нас все сказал. Sağ ol Айбас kardeş. Что сказать? Все, что можно было, все сказали. Счастья, любви, благополучия в вашей семье, детишек побольше. Ну и, конечно, здоровье, без здоровья это никак в наше время. Sağ ol. Ha, kim kaldı? Bismillah, bismillah. Ya Allah cemaat, selam aleyküm. Toyumuz hayırlı olsun. Menden biri yeme bir. Bağırlarım, toz kanım, toyumuz kutlu olsun. Dastalığımız aşık olsun, nan tuz kop olsun. Yaşa, gülesin. Gözün aydın olsun. Apo kaptan, Gülsel, Gülselam bacı. Allah esküzü vermesin, toyumuz hayırlı olsun. Bizde bir can sağlığı var. Bir tane Kürt simyası bu dünyaya geldi. Allah o kadar versin ki 1000 tane olsun. Hep bize can sağlığı. Bizde bir makal var. Toylar olsun. Nan tuzu sılayında ömürde cüremiz, toylarda cüremiz. Ülken atalarımız cası olsun, caz bağlar adam olsun. Nan tuzumuz kop olsun. Toylarımız kutlu olsun. Rahmet. Tamadağa rahmet, музыканттарға көп рахмет. От меня Курдистана низкий поклон. Салам алейкум, Казахстан, уважаемый. Ой, айтқаныңыз келсін, той тойға ұласын, осындай ағаларым, братандарым аман болсын. Бәрекелді, той тойға ұласын. Фото на память. Yakın yakın фото на память. Valla ben Kürt oğluyum, abonu kardeşiyim. Valla ben Kürt oğluyum, abonu kardeşiyim. Kürdistan evladıyım, şahbenizi düşmanıyım. Kürdistan evladıyım, şahbenizi düşmanıyım. Şahbe! Urfa bir yana bakar, Mardin bir yana bakar. Urfa bir yana bakar, Mardin bir yana bakar. Kürdistan benim yurdum, gözlerimden kan yaş akar. Baran خوش بایزه نور نور بارانی باران خوش بایزه نور نور بارانی. Dikişe ji ber çavê me ez berfa dilê me. Yek do were ez gula kalbo emrê min qediya şevaya dilê me. Naçe ji bîra me şevaya dilê me. Naçe ji bîra me naçe ji bîra me. Were ez gula kalbo emrê min qediya şevaya dilê me. Naçe ji bîra me şevaya dilê me. Naçe ji bîra me naçe ji bîra me. Naçe çavê me çavê yara me. Naçe ji ber çavê min ez berfa dilê me. Ay ay wey ez giro kalbo emrê min qediya şevaya dilê me. Naçe ji bîra me şevaya dilê me. Naçe ji bîra me naçe ji bîra me. Naçe ji bîra me şevaya dilê me. Naçe ji bîra me naçe ji bîra me. Amir mala varine varine Dizvan hatin gundê me gundê me Mal mal kirin zozana zozana Halil ser varine varine Amir mala varine varine Dizvan hatin gundê me gundê me Mal mal kirin zozana zozana Halil ser varine varine. Valla bakın darim bir yagri Zalamış vari xwayagri Zwan hatin malala malala Sabra dila döşibuş kekri Hadir mala vari me vari me Zwan hatin gönde me gönde me Zozana zozana Dayı ser vari me vari me Hadir mala vari me vari me Zwan hatin gönde me gönde me Malala Zozana zozana Dayı ser vari me vari me Spas. Ай, молодцы, ребята, еще пары будут. Но всему свое время у нас есть еще qudalar. Qudalar. Güleser bacı, hardasan, neredesin? Kani. Var mı bizim qudalar? Mandira, Наталья. Әнеге қарсы алайық. Мінекей бүгін бәріміз үлкен кіші кәріміз. Ақ тілектің кезегі, әңгіменің өзегі. Не дейді мынау? Ирада қайда? Мандира, Ирада, Фатима, Наталья, Айнура. Всех приглашаю. Кәнеге осы алаңға ақ тілектің кезегі, әңгіменің өзегі, той жалғасуда әрине. Бәрекелді, бәрекелді, саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай, жақсы ма? Дастархан жайылып тұр ма? Тамақ нормально ма? Ет піскен ба? Әлі дәмін көргем жоқпын. Манты вроде нормальный болса, ауыздар дәмде, құлақтар бізде, құлақтар бізде, сөздер сізде болсын деп, сондай ниетпен қайда той иелері қайда? Қайда той иелері? Бірінші сізге айтады, қорықпаңыз. Одан кейін екі жас жұбайларға айтады, одан кейін қонақтарға айтады. Кішкене қалса уақыт тамадаға кішкене болады ма? Рахмет, айтқаным келсін, енді көп уақыт алмайық. Той біздікі болғанымен уақыт кімдікі? Алланікі деп. Сәлеметсіздер ма? Құда, құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытлы болсын. Жас жаңа құдадар сіздерге де денсаулық тілеймін. Екі жас бақытлы болсын. Тимур, Зарина, поздравляю вас с таким праздником. Какой праздник? Счастья вам, здоровья, семейного благополучия. Яши и Гюлясар здоровья, терпения, побольше внуков. Всего самого хорошего. Счастья вам. Тимур Зарина, поздравляю вас с бракосочетанием. Желаю вам счастья, здоровья, всего-всего самого наилучшего. Будьте счастливы. Ал құрметті тойға жиналған тойшыл қауым, сіздерді бүгінгі біздің Гүласар мен Яша құдалардың тойына келген қадамдарыңыз құтты болсын. Сіздердің мына жаңа жыл қарсаңында болып жатқан тойда сіздердің барлықтарыңыздың үйлеріңізге, отбасыларыңызға тек қана жақсылық тілеймін. Мына екі жастың құрған ордасы биік болсын, шаңырақтары берік болсын, әке шешесінің тіреуі болсын, Алла көп нәсіп берсін, бақ берсін, аман болсын. Теперь я хочу сказать несколько слов о нашей құдағи. Мы уже больше 10 лет с Гулясар құдағи. Она является матерью четырех детей. Значит, с Яша құдағи пять мужчин, и она единственный цветочек в этом доме. Я сегодня рада, что в этот дом нашего құдағи пришла еще одна цветочек, который будет опорой нашей құдағи, украсит ее будние дни. Наша құдағи очень сильная женщина. Поймите, в мужском коллективе она вырастила очень воспитанных, красивых, стоящих, настоящих мужчин, четырех джигитов. Среди них самый старший наш күйеу бала. Ну, конечно, у него левое или правое движение есть, но он все-таки мужик. Он кормит свою семью и трое детей. Руслан, ну, бывает такое, что я его люблю с обратной стороны, но все равно он мужчина, воспитала ее құда мен құдағи. Вот уже третий Тимур женится, мы на второй свадьбе были, третий, надеюсь, дай Бог здоровья, на четвертом будем. И все это благодаря нашей құдағи. Никогда не слышала, чтобы она плохо говорила о своих невестах. Вот многие гости пришли и за уважение к ней, потому что я не видела, чтобы она не улыбалась. Она всегда учит, всегда помогает, всегда советует. Уважение к старшим, к младшим, ко всем общий язык находит. Здоровья ей и вам, дети. Я хочу, чтобы вы, говорят же, ананың, Алланың, жұмақтың кілті ананың аяғында деп. Она вас вырастила, воспитала. Уважайте ее, цените. Годы у нее прибавляются. Возвышайте. Ваша мама – это самая лучшая мама в мире. Большое ей спасибо. Самая лучшая мама. Бергеш, қайда сол келіндер? Где эти снохи? Кәнеки, давай бір-бір келіп мына мамаңызды сүйіп құшақтап, обняли, поцеловали. Где эти снохи? Ай бәрекелді, ду қол шапалақпен. Давай мамаңызды қатты құшақтап, маңдайынан сүйіп, ой бәрекелді. Все, что сказала наша уважаемая жеңгешка, это правда, да? Дұрыс па бәрі? Шын ба? Бәрекелді, бәрекелді, той той болсын, екі жас жұбайлар бақытты болсын. Енді бүгін есік той, келесі жылы бесік той. Қайда мамасы, папасы? Яштады. Папасы бола ма? Болады, міне, осы кісі ғой папасы. Да? Ары қарай өздерің решать етесіңдер, кім кімге қалай. Так, друзья, почали тогда, чтоб потом не обижались. Слово не дали, сөз бермеді. Тимка, брат, тойларың құтты болсын. Зарина, екеулерің бақытты болыңдар, денсаулықтарың мықты болсын. Ауырмаңдар, биік белестерден, биік шыңдардан көріне беріңдер. Біз сендер үшін қуанамыз. Ал аға, дядяша, тойыңыз құтты болсын. Той жоғары деңгейде өтіп жатыр. Сол аға, той құтты болсын. Ассалаумағалейкум, халайық. Тимур аға, тойларыңыз құтты болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, бастарың бір жастықта қартайып ұзақ өмір сүріңдер. Не деймін, тойларыңыз құтты болсын. Ассаламу алейкум всем. Спасибо всем гостям за присутствие. Яшами, Гулясар баджи, поздравляю вас с днем свадьбы. Я сегодня три в одном. И брат, и друг, и еще я одноклассник. Да, мы с ним с пеленок вместе, с Тимой. Тима, Зарина, желаю вам счастья, любви, здоровья и всего самого-самого наилучшего. Тимур, Зарина, тойларың құтты болсын, өмір жастарың ұзақ, денсаулықтарың мықты болсын, мөлдір махаббат, ашық аспан тілеймін. Аға, тәте, тойларыңыз құтты болсын, келесі бесік тойға келе берейік. Тимур, брат, давайте мы тебя тоже поздравим. Мы навряд ли сможем превзойти всех тех, кто говорил до нас и кто будет говорить после нас, но все же мы пару слов добавим. Хотелось бы пожелать того, чего всегда желают, это счастье. А самое главное, вам двоим семейного счастья, чтобы вы были любимы и любили друг друга. Не обижайте, самое главное. Да? И также хотелось сказать, брат, я вижу тебя сегодня очень счастливым, и хотелось бы видеть тебя таким всегда, да, чтобы ты улыбался и был счастлив так, как сегодня. Будьте счастливы и всего вам наилучшего. Тогда тоже хотелось бы попросить одну песню, так как мы все друзья. Архадашлар, можно было бы заказать одну песню, и мы бы тоже немного подвигали костями. Да, да, песня Архадашым можно, если. Так, Sef kardeşim. Timur gelsene. Vara buraya. На такси просто оттуда, чтобы он доехал. Зарина, буквально на 5 минут, не больше. Так, сперва будет Достарым бар, заказ уже, потом Sef kardeşim следующий. Oldu mu? Все. Ну, енді бүгін Тимурды түсінуге болады ғой, енді үйленіп жатыр. Бәріміздің басымыздан өтті ғой сол күнде. Ал кетті достарым бар менің, золотой, кеттік. Жан Камал видео. Sevkardeşim, elini ver bana can kardeşim, Canım feda yoluna sev kardeşim, Hiç gün ayna. Sev kardeşim, elini ver bana can kardeşim, Canım feda yoluna sev kardeşim, Hiç gün ayna. Dünyaya geldik bir kere, Otkay Burak bu şarkısı. Sevgi güller her şehir, Mutluluklar bir olsun bana bir. Dünyaya geldik bir kere, Otkay Burak her gün bu şarkını söyle. Sevgi güller her şehir, Mutluluklar bir olsun bana birlikte. Hey, ha! Kardeşim, elini ver bana can kardeşim, Canım feda yoluna al kardeşim, Ye iç gül oyna. Sev kardeşim, elini ver bana can kardeşim, Canım feda yoluna al kardeşim, Ye iç gül oyna. Dünyaya geldik bir kere, Hatayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Sevinçli günler her şeye, Mutluluklar bir olsun bana bir. Dünyaya geldik bir kere, Hatayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Sevinçli günler her şeye, Mutluluklar bir olsun bana dünya. Alım malım peteğim, gülüm balım. Bilsem çiçeği Bilsem ki öleceğim. Gene seni İdris seveceğim. Balım balım peteğim Gülüm balım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim Yine sizi seveceğim. Gözyaşım şarap olsa Gençliğim talan olsa Gözyaşım şarap olsa Yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa Gençliğim talan olsa Gözyaşım şarap olsa Yine seni seveceğim. Alım balım peteğim Gülüm balım çiçeğim Bilsem ki öleceğim Yine seni seveceğim. Balım balım peteğim Gülüm balım çiçeğim Bilsem ki öleceğim Yine seni seveceğim. Baharımı kış etmişsen Beni de yardan etmişsen. Baharımı kış etmişsen Beni de yardan etmişsen. Firuza, Firuza, Firuza yarim gel bize. Firuza yarim gel bize. Hey Firuza, Firuza, Firuza yarim gel bize. Firuza yarim gel bize. Çağır usta. Gözlerimi yaş etmişsen Beni derde salmışsan Gözlerimi yaş etmişsen Beni de derde salmışsan Muhabbetin yolu yokmuş Gelmeysen gülüm diye. Muhabbetin yeri yokmuş Gelmeysen gülüm diye. Firuza, Firuza, Firuza yarim gel diyesen Firuza yarim gel diyesen Firuza, Firuza, Firuza yarim gel diyesen Firuza yarim gel Papaya primeta, погасла сигарета, погасла сигарета у меня. Я это понимаю, задний ход включаю, я знаю, нету дыма без огня. Плохая примета, погасла сигарета, погасла сигарета у меня. Я это понимаю, совсем курить бросаю, я знаю, нету дыма без огня. Джонни! Как обычно по утрам я собрался по делам, по каким пока держу секрет. Обзвонил своих друзей, взял ключи от «Жигулей», в лифте закурил и вдруг заметил. Плохая примета, погасла сигарета, ну погасла сигарета у меня. Я это понимаю, совсем курить бросаю, я знаю, нету дыма без огня. Плохая примета, погасла сигарета, погасла сигарета у меня. Я это понимаю, и задний ход включаю, я знаю, нету дыма без огня. Sağ olsun kardeşler. Jane, Jane. Я это понимаю, совсем курить бросаю, я знаю, нету дыма без огня. Айда браво, айда молодцы. Sağ olun, братья и сестры. В составе братьев давайте перечислим. Кочали, айда, браво! Абдулла, Авдал, Исабали, Руслан, Байрам, Ислам, Идрис, Ислам, Азиз, Атлан, Эльмира, Лейла, Милана, Диана, Майя и все остальные. Ровно 93 человека должно быть. Ay sağ olun, sağ olun. Так, пока bacı qardaşlar yığılır Qoçalıda, под твою ответственность. Сотрудники МВД здесь, если что, bak, строго могут наказать. Bizim bir nenemiz var, ona güzel sözü vereyim, gelin. Ondan sonra bacı qardaşlar. Nene vaktiniz hayır olsun. Çıkacağım mı oraya? Haydi gel. Buyur. Наша прекрасная бабушка начинает, остальные просто грамотно присоединяются, ну и продолжают. Sağ olun. Söz veren sağ olsun. Kaptan ağa, Güleser, yaşa, gözüz aydın olsun. Bu toyuz hayırlı olsun. İki çiçek bir yastıkta kocalsın. Yastık kocalsın onlar молодой olsun. Allah ahırlarını hayır etsin. Sağ ol. Kaptan senden çok razıyım. Allah ömür gün versin hep biz kardeşlerim. Söz veren sağ olsun. Çağıran sağ olsun. Çok az ettim. Ana babaza rahmet. Toyuz hayırlı olsun. Nene kimi 18 yaşa gelin. Nenenin yaşına gelin. 18'deyim. Oğulu, torunluyum. Çöbere möbereli olur. Hayda bravo nene sağ ol. Canınıza can qoşup hürmetinizi artık etsin. Söz veren sağ olsun, muzikantlarımız sağ olsun. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Тимур Зарина, Allah toyunuzu hayırlı etsin. Будьте счастливы, здоровы. Никогда не обижайте друг друга, живите дружно. Очень много было сказанного. Смотрите, сколько людей пришли к нам на свадьбу. Очень хорошая свадьба, веселая. Ну еще что сказать? Будьте счастливы, что я вам еще скажу? Sağ ol, Расим. Он тебе родственник? Прямой. Прямой, да? Ha niye dersin toyuz hayırlı olsun? Toyumuz hayırlı olsun dedim. Тамада вот Наики Кочали вот точно так же хотел сказать. Yaşa emmi, abla, toyuz hayırlı olsun. Тима, Зарина, поздравляю вас с днем бракосочетания. Вчера вы еще были как жених и невеста, а сегодня вы, а точнее завтра уже будете как муж и жена. Желаю вам долгих лет жизни, чтобы никакие препятствия перед вами не становились. Вы их преодолевали легко, быстро и сообща с друг другом. На этой ноте я буду короток и лаконичен. Здесь было много, очень много сказано хороших, добрых слов. И дай Аллах, чтобы эти все слова сбылись. Мои слова к этим словам это как капля в море. Ну, эта капелька в море пусть тоже свой вклад принесет. Благодарю вас всех за внимание. Абдулла, где? Тимур, Зарина, я еще раз поздравляю вас. Что вам пожелать? Самое главное счастье вам. Salam aleykum, bimbarek ve pîroz ve kur bin, qîz bin, xêrekî zavê xwe bibînin, xêrekî bûka xwe bibînin, xalo. Seba hermêşe ha def bin, dewat bin. Kur bin, qîz bin, sewa em bêne snetiya zara jî, dawetê zarê wan jî, neviyê wan jî. Bimbarek be, pîroz be. Желаю счастья молодым, здоровья, родителям много здоровья. Будьте всегда такими красивыми, счастливыми и всего самого наилучшего вам. Желаю вам счастья, здоровья, Раз. всего хорошего. Будьте счастливы. Дай Аллах, чтобы у вас все в жизни сбылось. Что себе желаю, то и вам желаю. Тимур, Зарина, желаю вам счастья. Пусть в вашей молодой семье процветают любовь и взаимопонимание. Будьте счастливы. Поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю здоровья, счастья, благополучия в семье и всех жизненных благ. Тимур, Зарина, Глясар Баджи, наша любимая тетя, дядя Яша, поздравляю вас с днем свадьбы вашего сына. Тимур, Зарина, вам желаю счастья, здоровья, любви, удачи. Живите долго-долго, не старейте, не унывайте никогда. Расим. Яшами. Кто? Кто? Ну, gel kız utanma. Sen de de bir iki sağlık. Тимур, Зарина, желаю вам счастья и всего самого хорошего. Нет, все, хватит. Время каждая секунда на счету, знаешь это? Все, фото на память. Еще кто? Нет? Так, пока жених можно тебе? Тимур, Зариночка, поздравляю вас с этим прекрасным днем. Желаю счастья, здоровья, любви, всего хорошего в этой жизни. И самое главное, футбольную команду. Это летом, а зимой хоккейную команду. Так, фото на память. Ай да браво. Жених и его братья, сестра и так далее. Нана, gel Нана, посерединке возьмите, пожалуйста. Танцевальную, а, Кочали тогда один. Только не бар, не мело. Уже мерещится я уже. От его слова. Hadi так и так. Can cane, were meydane. Так, только сейчас фото сделаем, музыканты, подождите. Sen ne düşünerdin orada bakırdın, пока все строились? Казбек, ты все? Эй, kızım, Gülasar bacı, не забывайте, там у нас ханамы еще сидят. Их тоже пригласите на танец. Внимание, ладно? Oldu mu? Давай, can cane! Hay hay! Delal hay delal hay hay delal hay delal Delal hay delal şamim şamim kazan Delal hay delal şimay emri meşmay Delal hay delal düşmanıma bu derman. Keçi hevali doğmazımın bir nene Vare jibamın derminimin şamine Delal hay delal hay hay delal hay delal Delal hay delal düşmanıma bu derman Delal hay delal hay hay delal hay delal Delal hay delal düşmanıma bu derman. Hey! gulê ha gul gulê gul gulê Kesk zoza xembelê gul gulê Gul gulê ha gul gulê gul gulê Kesk zoza xembelê gul gulê Neme gülüm darısı gul gulê Neme gülüm darısı gul gulê. Kolay kolay. Şükriya, şükriya, eman eman şükriya, delala dilê şükriya. Eman eman şükriya Delala dilê şükriya. Şükriya, şükriya, eman eman şükriya, delala dilê şükriya. Hele serê ganiya, eman eman şükriya, delala dilê şükriya. Malê min, malê min, û şîrîne janê min, ji boya welatê min, warê ba û ganê min. Malê min, ah, malê min, û şîrîne janê min, ji boya welatê min, warê ba û ganê min. Heyo! Hey! Vay dilimin vay Evdalım li dünyayı Gerek olsun adalet Evdalım li dünyayı Vay lonumun vay Evdalım li dünyayı Gerek olsun adalet Şirindir delayı Vay lilimin vay Evdalım li dünyayı Gerek olsun adalet Şirindir delayı Gerek olsun adalet Şirin şirin delayı. Vay lilimin vay Evdalım li dünyayı Vay lilimin vay Evdalım li dünyayı Gerek o zamanadır sen şairi hevali Gerek o zamanadır şirindir hevali. Behemlemeş menem yata telli naz. Telli naz. Hey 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 telli naz. Hey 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 telli Yerden gaz. Yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Hey hey yerden gaz. Hey hey telli naz telli naz telli naz. Hay hay yerden gaz yerden gaz yerden gaz. Hey hey telli naz telli naz telli naz. Hay hay yerden gaz yerden gaz yerden gaz. Ay ay kuşirine gülnaze Delale yerden gaze Tilişip gile saze Vanem malamın raze Kuşirine gülnaze Благовещенька, вас не слышно. Ay güneşin serkaniye Gül şişe gümdiye Güneşimin Rabbimin Dilimin meşiye Güneşin serkaniye Gül şişe gümdiye. Ji te re bêjim, bibixim ê bêjim bêjim Ji derdî derdî nokê Ji xwana soba min rone Bibixim ê torê wane Xibixim gelê mêrane Ez nebê dewlezane Tu nebê ez mêwan Bibixim ê torê wane Xibixim gelê mêrane Ez nebê dewlezane Tu nebê ez mêwan Şemala perşembe Diniyê mala perşembe Şemala perşembe Diniyê mala perşembe Li keşke derdê teme Şen sana berda teme Li keşke derdê teme Şen sana berda teme Lolo mışko delagım Sen mışko delagım Mali ahre bıragım Senden ahvara vardım Lolo mışko delagım Sen mışko delagım Mali ahre bıragım Sonra sonra. Sonra çal. Hadi, hadi Благовещенка, поехали. Belalê gundê me şeşe, gençlik navê tevdê meşe. Belalê gundê me şeşe, gençlik navê tevdê meşe. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Harbişi İdris, Salat Avaxbaş. Delale gundê me çarim, gençlik navê tevdê çepik çepik. Delale gundê me çarim, gençlik navê tevdê yarim. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Delale gundê me şeşe, gençlik navê tevdê meşe. Delale gundê me şeşe, gençlik navê tevdê meşe. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Hey! Narım, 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 narım bêkeso, singî mişte raveso, behrewanê wan çi xaso, gençlik rindê tevdê reso. Can olsun kardeşimiz sağ olsun. Ki ağa, ki başa, ki bu kekeşi sama. Sava, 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 şirine deyuba. Sava, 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 şirine deyuba. Menevşe govendê Gençê me têlli nazin Ji xortara me xerazin Dengê def û zurnê tê rengê Menevşe govendê Gençê me têlli nazin Ji xortara me xerazin Govendê dîlanê Jî têlli nalgulane Kî axa kî paşa Kî bûke kî ji zawa Ez zava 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 Ez zava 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 Şirine dünya Ez zava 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 Ez zava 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 Şirine dünya. Ay bravo! Gel kız gel yanıma, gel kız gel yanıma. Seni saram canıma, kanım kaynar kanıma. Gel kız gel yanıma, gel kız gel yanıma. Seni saram canıma, kanım kaynar kanıma. Bezirgende bir kuş var. Bezirgene bir kuş var kanadında gümüş var kanadında gümüş var. Gelmiyor gitti yanı, gelmiyor elbet onda. Bir iş var elbet onda, bir iş var. Gel kız gel yanıma, hadi gel kız gel yanıma seni sararım canıma kanım kaynar kanıma. Bezirgende bir kuş var bezirgende bir kuş var kanadında gümüş var kanadında gümüş var gel gel yanıma gel kız gel yanıma seni sarın yanıma kanım kaynar kanıma. Düğünümü şenlik kurar, davulumuz tek tek kurar. Düğünümü şenlik kurar, davulumuz tek tek kurar. Araya koymayın dostlar, bizim armaç başta durar. Araya koymayın dostlar, bizim İdris başta durar. Davuluna, zurnasına, herkes çıkmış halayına. Kurban olayım şu Sivas'ın başına, toprağına. Davuluna, zurnasına, herkes çıkmış halayına. Kurban olayım şu Sivas'ın başına, toprağına. Can Aslan, Can Elkan. Davulumuz şenlik kurar, düğünümüz tek tek kurar. Düğünümüz şenlik kurar, davulumuz tek tek kurar. Havaya koymayın dostlar, bizim baba başta durar. Havaya koymayın dostlar, bizim Timur başta durar. Davuluna, zurnasına, herkes çıkmış halayına. Kurban olayım şu Sivas'ın taşı. Davuluna, zurnasına, Timur gelsin halayına. Kurban olayım şu Sivas taşına toprağına. Vay sağ olun, vay vay vay. Kaptan abi. Toy buna diyerler. Plitka, mlitka yerinden koptu. Ал ендеше көрші деген бізде бүгін көрші ақысы танырақ болып та жатса үйінде бірдене жетіп те келер көршілер. Бар ма көршілер? Көршілер аман болсын. Кәнеки ақ тілектің кезегі, әңгіменің өзегі көршілерге келіп отыр. Гүләсар жеңгем қайда? Көршілер қайда? Көршілерім аман болсын. Мінекей жақсылыққа келіп отыр. Сондықтан ақ тілектің кезегі көршілер, қоңшылар, соседи. Көршілер, қомшылар, соседи. Гюлясар Баджи сказала, ровно 57 человек должно быть. Где? Улица Абая, да, у вас? Где Абая улица? Қайда? Братандар, көршілер. Негізі көршілер кішкене жақын-жақын, можно поближе, да, чуть-чуть? Кочали Дада, ты назначен за следением контроля. Где соседи? Көршілер қайда? Ой, мына көршілер кішкене недружные, оказывается. Ойбай, ойбай. Музыкамен енді қазір музыка қойсам билейді бәрі. Бұлар соны күтіп отыр ғой. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум, Асқар Таудай братандарым қалайсыңдар? Көңіл күйіңіз қалай, жақсы ма? Нормально ма бәрі? Мінекей бүгін ауылыңызға, көшеңізге келін түсіріп жатырмыз. Сондықтан келін құтты болсын, тойымыз құтты болсын, берекелі болсын. Ендеше сөздің жалғасы, тілектің жалғасы. Ал құрметті халайық, Тәтгүлә, мына бүгінгі балаларымыздың тойы құтты болсын. Зор денсаулық тілеймін, ұзақ өмір, екі жас бақытты болсын, құдаларыңыз мың жылдық болсын, аман есен болсын. Тимур, бақытты бол, тебе счастья желаем только. Тек қана бақытты бол. Балаларыңыз бақытты болсын, Тәтгүлә. Я тоже сосед. Allah toyunuzu hayırlı etsin. Safa gelmişiz, hoş gelmişiz aziz misafirler. Tamara hala, Bayram dayı, Güleser, Yaşar, Kaptan kardeş, Hüseyin bacı, Allah gözünüz aydın olsun, Allah toyunuzu hayırlı etsin, Allah bu iki cahile de uzun ömür, hayırlı evlat, hayırlı devlet, can sağlık versin, hayırlı törenme versin, büyüklerin hatırını saklasın, sağ selamet olsunlar. Ал енді не дейміз, құрметті каптан аға, енді Мамеевтардың арасында ең үлкен қария сізсіз. Каптан аға, мына жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Тимур, сен жұбаймен бақытты бол, біз өте қуаныштымыз. Мынандай Мамедовтардың ортасында мынандай дүриелі той болып жатыр, тойларыңыз тойға ұлассын. Мына үлкен ең айтқым келеді құдаларға, ісіктен келген құдаларға көп-көп рахмет. Орындарыңызға гүл бітсін, жай асқан, өте қуаныштымыз. Не деймін, Алланың назарында, бақыттың базарында болсын екі жас. Біз өте қуаныштымыз, көрші деген енді ең жақын адам деп ойлаймын. Біз енді ең жақын көршіміз. Тимур кішкентай кезінде бұзық болатын. Міне, жігіт болды, үйленді, екі жас бақытты болсын. Сіздерге Сәкеннің сәнін, Абайдың әнін, индийский махаббат тілеймін. Сол үшін алып қойыңыздар. Каптан аға, той хайырлы болсын. Тетя Гуля, gözün aydın olsun. Той құтты болсын. Осындай әр үйде осындай үлкен той бола берсін. Тимур, будь счастлив. Давай. Молодец. Порадовал родителей. Все, молодец. Держись так. Ağzımızı çevirsin, söylesene. Молодым желаю всего самого наилучшего, чтобы у них все было хорошо, чтобы у них было здоровье, у родителей, ну, и всего самого хорошего. Терпение. А что, бала кезінде бұзық бала болды ма не? Қазір ше? Бағанадан бері сағат 9-дан бері Алматыдан келдім, әлі бір дауысын естіген жоқ. Қандай ол бұзық? Я үйленді ма анау? О, енді запрет болып жатыр ма енді? Рахмет, ендеше ертеңнен бастап келін чайы бар, білесіңдер ма? Сағат 8-де воротаны ашады бұлар. 8-ге дейін келмеңдерші, пожалуйста. Демалады бұлар. Дядя Яша, не, хоть қай уақытта барсаң шай. Жоқ, бүгін воротаны жабады ана. Бүгін жабылады, бүгін жабылады. Сондықтан ертең сағат 8-ден бастап келін чай бар. Сүтпен, сүтпен емес. Ақ чай да бар, былай жатасыңдар да, өткен чай, аткен чай, там, ташкен чай, қазақ чай, бәрі бар ана жақта, короче. Бізге 100 грамм болса болды. Ай, ол 100 грамм енді ол бонуспен келеді ғой. Рахмет. Ендеше бір еске алшы бір суретке түсейік. Фотограф дайынсың ба? Yüreğimden sıkıntı Düneden bugüne Ardasan sevgilim darıktım. Başka bir isteğim yok Sevirem demene Senin o sözüne darıktım. Başka bir isteğim yok Sevirem demene Senin o sözüne darıktım. Harda olsan deme gelərəm Heç olmasan seni görərəm Canım gözüm əzizim Şirinim şekerim. Nazlı yarim yaşam hevesim Bir gün seni görmesem Sıkılar yüreğim. Nazlı yarim benim tek eşim. Darıktım, darıktım Darıktım, darıktım. Mənə senden başka derman olmuyor. Darıktım, darıktım Darıktım, darıktım. Seni görsem diyeceğim sözler çok. Kalbimin hekimi sen Yerini bilen yok. Düşünürem seni darıktım. Sen benim çiçeğimsen Yüreği okşayan Senin o sözüne darıktım. Ey, kalbimin hekimi sen Yerini bilen yok. Düşünürem seni darıktım. Sen benim çiçeğimsen. Senin o sözüne darıldım. Harda olsan deme gelerem Hiç olmasan seni görerem. Canım gözüm azizim Şirinim şekerim. Nazlı yarim yaşam hevesim. Bir gün seni görmesem Sıkılar yüreğim. Senin o sözüne darıktım. Hey darıktım darıktım. Darıktım darıktım. Mene senden başka derman olmuyor. Darıktım darıktım sözler çok. Darıktım darıktım. Darıktım darıktım. Mene senden başka derman olmuyor. Darıktım darıktım. Darıktım darıktım. Seni görsem diyeceğim. Ha var desem duyan olmaz Derdimi kimseler bilmez. Sebep nedir yüzüm gülmez Gülüm sensiz günler geçmez. Ha var desem duyan olmaz Derdimi kimseler bilmez. Sebep nedir yüzüm gülmez Gülüm sensiz günler geçmez. Vay vay gülüm vay Çekerim senle belayı. Bir damla gözyaşın için Yakarım bütün dünyayı. Vay vay gülüm vay. Çekerim senle belayı. Bir damla gözyaşın için Yakarım bütün dünyayı. Kurumuş bir yaprak gibi bir cana kaldım bir başına. Uykusuz gecelerimde boğulur gözlerim yaşa. Kurumuş bir yaprak gibi bir cana kaldım bir başa. Uykusuz gecelerimde boğulur gözlerim yaşa. Vay vay gülüm vay Çekerem senle belayı. Bir damla gözyaşın için Yakarım bütün dünyayı. Vay vay gülüm vay. Çekerem senle belayı. Bir damla gözyaşın için Yakarım bütün dünyayı. Ай, sağ ol. Фон, фон, фон сделай. Debrabe, debrabe, debrababe bu kebe Xatır bu xazeş bu ke Buk de çemal halkı. Debrabe, debrabe, debrabaye bu kebe Xatır bu xazeş bu ke Buk de çemal halkı. Debrabe, debrabe, debrabraye bu kebe Xatır bu xazeş bu ke Buk de çemal halkı. Debrabe, debrabe, debra xuşka bu kebe Xatır bu xazeş bu ke Buk de çemal halkı. Bu kerame bakarken Kesi hate şeker Zaman hat ya ber Şira bije geremken Bu kirabe bakarken Kesi verde hoşeker Zaman hat ya ber Şira bije geremken Debrabe, debrabe, debrabraye. Ji bûkê bûk diçe mala xelqê. Devravê, devravê, devravayê bûkê me. Xatir bixwaze ji bûkê. Bûk diçe mala xelqê. Haye, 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 haye. Так, Тамадамыз Расим qardaş sağ olsun. Ай, Джан Кома Хаят, Жан Сарсара Чабадына. Спасибо. Так, так, куда, куда? Свет, свет включите, светті қосыңдар. Где мама невесты? Пожалуйста. Когда день этой свадьбы решался, мы хотели другую дату. Нет, почему-то 29 декабря. А почему? Где? Что вы хотите сказать? Я хотела сказать, что у моей свахи сегодня день рождения. Я ее поздравляю. Желаю ей долгих-долгих лет жизни вместе с супругом. И спасибо им за такую дочь, что они мне ее подарили. Моему сыну, пусть она будет долго-долго женой умной, красивой, достойной друг друга. Спасибо за все. Ай, молодец. Day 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 kamın day kamın velatemı Day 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 kamın day kamın velatemı Eziru birindarım tumele dermanım Eziru birindarım tumele dermanım Day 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 kamın day kamın velatemı Day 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 kamın day kamın velatemı Eziru birindarım tumele dermanım Eziru birindarım tumele dermanım Zor spas Aslan. Xodaş ve Razila canım. dermanım Ezir o berindarım Tuma dermanım У вас Каспий работает, да? Здесь многие спрашивают, подарки куда можно передать. Спасибо. Gelek spas Xodaş ve Razila. Roj Bunata Pirozba. Vay браво! Танцует Ханами. Не Ханами. Друзья. Hadi Buksava. Всех приглашаю на танцпол. Hadi. Чай гамаро, чай гамаро. Поехали. Şebden go şey gabalo Şebden go dro havalo Bişvara dike bişte varo Bişvara dike bişte varo Hem bana bişen mala vivalo Hem bana bişen mala vivalo Rolo Mehmedo Dayı bigori Dünya hamile Baran bari Rolo Mehmedo Dayı bigori Dünya hamile Baran. Ji me re xaîne. Oy felek oy felek Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek Were ji me re xaîne. Oy eman oy eman Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek. Were ji me re xaîne. Oy eman oy eman Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek Were ji me re xaîne. Oy eman oy eman Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek Were ji me re xaîne. Oy eman oy eman Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek Were ji me re xaîne. Oy felek oy felek Were ji me re xaîne. Dûnarê şamê felek Kelewanê kordî da lê dînê dîna me. Kelewanê kordî da kanî kenare. Delo roje edalet Dîsa her edimane. Dîsa seryamanê esmere lê dînê dîna me. Seryamanê esmere kanî kenare. Delo roje edalet Dîsa her edimane. Dîsa. Seryamanê esmere lê dînê dîna me. Seryamanê esmere kanî kenare. Delo roje edalet Dîsa her edimane. Dîsa bavo bavşî gundî da lê dînê dîna me. Bavo bavşî gundî da kanî kenare. Delo roje edalet Dîsa her edimane. Dîsa. Ev serokê simê reşe li ser düşman raw dimeşe. Ev serokê simê reşe li ser düşman raw dimeşe. Hey berdewame, berdewame, lê lê xuşkê berdewame. Berdewame, berdewame, lê lê bira berdewame. Hadi hadi lan köşeli. Ev havayı simir reşe li ser düşman av dimeşe. Ev havayı simir reşe li ser düşman av dimeşe. Hey berdewame, berdewame, lê lê xuşkê berdewame. Berdewame, berdewame, lê lê xuşkê berdewame. Govend, govend. Her biçi bra Koçali. Sakazatika govend lexe xınami serşara birgem mare Agri dava hesin gara Şeşna Nevruz birgem mare Agri dava hesin gara Navni şalan rengine Nevruz birgem mare Agri dava hesin gara Navni şalan rengine Revşan li memazine Navni şalan rengine Revşan li memazine Dünya zamanı haline Ezerun ezemine Aslı. Sey rengê dîwanê bala min. Warxa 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 ê bala min. Warxa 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 ê bala min. Xweş tê rengê dîwanê bala min. Xweş tê rengê dîwanê bala min. Serkan Zozana, ez koçarım bigerim. Serkan Zozana, ez bildirim ne oynam. Serkan oğlum zora, ez bildirim ne oynam. Serkan oğlum zora, ve khazana Zozana, eşanek ve bana. Ve khazana Zozana, eşanek ve bana. Kalbimde beşadeli, nigûle tu dilana. Kalbimde beşadeli, nigûle tu dilana. Spas. Так, так. Мама невесты, можно будет? Так, хынами провожать будем. Невеста тоже спускайтесь. Семейное фото хынами все, а потом провожаем наших хынами. Дорогие наши düngürler, мы вас очень любим и очень благодарны вам за вашу доброту, за вашу дочь и желаем вам самого наилучшего. Приезжайте нам в любое время дня, ночи. Давай, я Огурван, да? Давайте, счастливого пути. Не переживайте, все будет нормально. да? Так что не переживайте, все будет хорошо. Давайте. Hadi izine bıdı. Can harbıcı hınami uğur be. Can canevara meydanı. Hep zurna. Ay aşık tarifler bizim gelini. Kaynına deyin bağlasın belini. El baba desin Aybek toyunu mübarek. Go sevindirsin atasının evini. Ay aşık tarifler bizim gelini. Kaynana değil bağlansın belini. Dedimden eyledin karamağın eline. Köprüsü yıkılsın da geçemedim seline. Saramadım o güzelin ince beline. Eğer güzel benim ile gelmek dilerse Yollar çamur kurusun da gidelim. Kardeş kal gidelim. Yoldaş kal gidelim oy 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 oy. Bizim eller, ah bizim eller çamurludur geçilmez. Yollar çamur kurusun da gidelim. Kardeş kal gidelim oy oy. Köprü kardeşle durmuşsa Çok aramış yorulmuşsa Arama eş bulamazsın. Köyüne dönsene kardeş Köyüne dönsene kardeş. Sen burada yabancısın Köyüne dönsene kardeş Köyüne dönsene kardeş Köyüne dönsene kardeş. Uzun çelik sana etsin İş bulamaz aç kalırsın. Sen burada yabancısın Köyüne dönsene kardeş Evine dönsene kardeş. Sen burada yabancısın Köyüne dönsene kardeş Köyüne dönsene kardeş. Köyüne dönsene Rüstem kardeş.